Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan liman kafi majidah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, amma ba'd. Bertemu kembali di Dharma Pasundan Channel. Apa kabar sahabat-sahabat Dharma Pasundan Channel semuanya? Semoga semuanya selalu diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Seperti biasa, channel Dharma Pasundan yang selalu memberikan informasi seputar dunia gurah suara atau gurah untuk kesehatan ya. Pada kesempatan kali ini saya akan berbagi sedikit informasi tata cara gurah atau membersihkan lendir-lendir di tenggorokan atau mengobati batuk-batuk yang mandel untuk bahan yang sangat mudah didapat. Baiklah, langsung saja. Di sini saya sudah sediakan ramuannya, sudah saya sediakan. Nanti tinggal minum. Kebetulan sedang gatal-gatal dan batuk. Dan pada kesempatan kali ini kebetulan saya sedang flu karena memang kurang istirahat juga, selalu bergadang setiap malam. Selalu bergadang setiap malam dan alhasil kondisi tubuh menurun. Pada kesempatan kali ini saya sudah membuat ramuan ini. Mungkin buat sahabat-sahabat di rumah yang ingin mencobanya bisa langsung saja dibuat sendiri. Kalau saya sudah cocok dengan ini, kalau Anda ya belum tahu juga ya, karena setiap orang itu berbeda-beda. Ada yang memang cocok-cocokan ya, ada yang tidak juga. Di saat saya seperti ini, kondisi tubuh yang sudah menurun, kemudian suara juga sudah mulai agak banyak lendir atau leak. Dahak ya, banyak dahak dan tenggorokan dan gatel, batuknya itu batuk flu awal-awal itu kalau batuk bafil, batuk pilek, hidung meler dan tenggorokan gatel, merokok jalan terus dan gorengan ya, konsumsi setiap hari ya pasti itu akan merasa sangat tidak nyaman sekali tenggorokan, apalagi para muadzin ya atau yang sering qori itu sudah menjadi makanan sehari-hari. Gorengan itu sulit untuk dihindarkan. Langsung saja, di sini saya sudah sediakan ramuannya, teman-teman, sahabat semua bisa dilihat di sini warnanya. Ini warnanya orange ya, di kamera nampak nggak? Agak sedikit kuning kehijauan, pokoknya seperti inilah. Dan bahan-bahannya sangat mudah sekali teman-teman, sahabat, untuk batuk-batuk yang gatal dan batuk pilek yang baru menyerang ini seperti ini ya. Kebetulan sedang kurang fit. Para sahabat dan teman-teman di rumah bisa coba ramuan ini. Ini adalah ramuannya adalah jeruk peras atau bisa juga jeruk nipis. Kebetulan ini jeruknya adalah yang saya pilih, bahannya itu yang asam. Saya tidak menggunakan jeruk-jeruk yang rasanya manis. Kalau yang sering dijual di warkop itu kan manis. Para sahabat beli saja yang jeruknya yang rasanya asam, karena asamnya itu nanti rasa asamnya itu akan meluruhkan lendir atau kotoran atau batuk juga nanti akan berkurang. Caranya bagaimana? Yang pertama adalah sediakan 2 buah jeruk ya. Ini dibuat 1 gelas ini 2 buah butir jeruk yang asam, jeruk peras. Atau bisa juga pakai lemon kalau memang suka. Tapi kalau tidak suka ya jangan ya. Lemon itu rasanya sangat asam, nanti yang memiliki asam lambung bisa menimbulkan gangguan. Di sini perlu saya garis bawahi, bagi Anda yang menderita asam lambung atau memiliki gangguan masalah lambung, sebaiknya jangan mencoba ini ya, karena ini memang rasanya asam, nanti bukannya batuknya sembuh tapi asam lambungnya yang naik nanti. Jadi saya tidak menyarankan sekali lagi untuk penderita asam lambung yang memiliki masalah di lambung. Jadi jangan mengikuti cara ini ya. Baik, langsung saja, terlalu bertele-tele sepertinya kita. Sediakan 2 buah atau 2 butir jeruk peras yang asam rasanya, kemudian dipotong, kemudian dimasukkan ke dalam gelas, ditambahkan 1 sendok gula pasir, gula putih, kemudian disiram dengan air panas. Setelah itu diberikan sedikit garam, sedikit saja, sedikit garam, kemudian diaduk sampai merata dan diminum selagi hangat ya, selagi hangat-hangat, enak tuh, hangat-hangat kuku kalau kata bahasa sini. Jadi kalau selagi hangat itu rasanya enak gitu, karena asam, manis, campur gula sedikit, rasanya nanti rasanya akan nikmat sekali dan itu akan meluruhkan
meluruhkan atau menghancurkan lendir yang di tenggorokan seperti ini, akan cepat untuk turun ya. Jadi sangat logis sekali sebetulnya. Yang banyak di iklan-iklan itu kan kulit jeruk bisa menghancurkan lemak ya untuk mencuci piring atau dan sebagainya. Sama, lemak itu yang menempel atau kotoran-kotoran atau minyak yang menempel di tenggorokan itu nanti akan luruh sendiri dengan rasa asamnya tersebut. Oke, baik. Mari kita coba saja untuk minum ini. Saya sudah sediakan. Ingat, mohon maaf jika di dalam tayangan video ini terdapat suara-suara bising motor atau kendaraan ya di luar, karena memang kita di luar ruangan dan belum ada home studio. Banyak motor yang berlalu lalang, jadi suaranya belum kita bisa redam ya. Mohon maaf sekali lagi buat teman-teman. Baik, kita langsung saja minum. Ini yang sudah saya buatkan 2 buah jeruk untuk 1 gelas ini. 2 buah jeruk dicampur gula pasir, disiram air panas, kemudian tambahkan sedikit garam. Diminum selagi hangat. Oke, teman-teman, mari kita coba. Jangan lupa bacakan doa, bacakan bismillah, dan baca selawat untuk Rasulullah. Yuk, mari kita coba. Bismillah. Langsung reaksi teman-teman di sini. Di leher. Rasa asam dengan manis dan ditambah sedikit asin. Rasanya jadi nano-nano. Manis asam asin. Kita coba lagi. Bismillah. Langsung melotot ke mata kita, langsung seger. Aturan ngantuk jadi nggak ngantuk ya. Kita coba lagi. Sekali lagi ya, 3 kali aja. Nanti sisanya bisa buat santai. Luar biasa sekali teman-teman. Sedikit berkeringat karena memang ini masih panas ya, masih panas hangat. Rasanya itu asam, manis, ada dari gula dan asin, manis asam asin. Jadi seperti iklan dulu, manis asam asin. Oke teman-teman, demikian, semoga video ini bermanfaat dan jangan lupa di subscribe bagi yang belum subscribe. Kemudian bagi Anda yang ingin bertanya seputar gurah, silahkan diberikan di komentar, di kolom komentar. Baik, jika saya bisa menjawabnya maka saya akan jawab, dan jika tidak bisa akan jadi PR buat saya di sini. Terima kasih yang sudah menyimak video ini sampai selesai. Jangan lupa bagikan ke teman-teman Anda, semoga bermanfaat, semoga Anda semua diberikan kesuksesan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.